Hai lamsogo nog jatana na ani channel tai kaisa ketal video angke ombek bai kera pulani simi ang nong no funung nai ni samani dini siti haisuo video ke nai di obek to ang rap kha putugra biako angke ang nong no funung nai bai kerap go pula ang mahai khalainya bai kha mane rabuina kata alada ke rabuina wo angke o alada ke rabuina mani abono na mahi ke butup ke rabung ke pula ke alada ke rabuina wo lo ke tepai be ta angke nong no butup rakja go phuno ke ka tinta rap kha ke yang te chatta mane ke bangai basarta kologai basarta ta himte ke rabuina bai kha ke tabang nong no pula phurungnai ingke o kaisa bai ke rap saita ram no to rangai thanai o kaisa bai ke rap ge nai ji ang amoni bagai nyai tabuk ko buduk no ang rawunya nai ko norok skel bai phano sui rainai mano hai ke panong ro jodi fitarok tong ke fitarok bai phano sui nai rawunya mano angke ranai besok kolok ke ranai abato saimana nangnai gang nong no skin no riruan besok rana nang ke ko ang raina bai kha nai ji kolok khalai raina bai kha tabo ang omoni no sanamnai ke nong nang tabuk sanamai phunungnai ko kesati thep di jesek lo gamno homan ke kesati thep di mai ke kesati thep nai te kaisenam kesati thep di ko ojaga tuklu beri man pore koma hai ke saka nai sajak tongo kesanai jat tei rok kesanai jat ya pai side nong ke saka ti side di yango bam hai song tongo ta kaisa abno hangke abno busuk romui na harinai iko jaga o kaisa jaga dadi do o ta kaisa jaga o ya mane duja jaga ta dadi te ekta jakon simin dadi amni pore hangke komai ke cherap khoisen sotone di ke nangai thangnai bahai angke baksa tagi khajuri belai rongni ke naikram lai rongni fan rok sanamjak na angke sanamna rongnai rok ketom hai ke sanamna rongnai কিন্তু kaisa sanamna rongma bai tongya he deba kabang mana sanamna ni rongna nangnai tamni gangke bag sana nangnai ke aboni bagai ko nainai di ang pulya kabang ma ke sanamanya ka hai ke mang kabang ma sanamanya kan rok ba hai ke kabang ma ke sanamanya di gaboni pore ke ko nainai di besik sanam ka ang umsuk banyu sanamnai ang nainai di tabo ang kaisa bai ke khai iko kenainya ka gangke ko yang bujuk ni nainai di to ochung kaisa saka pulya romani aboni pore ta kaisa sitogri adai komo yomani busuk no nadi amoni ganani busuk no sakani tai ko eke thepa ga ingin saiman thangane gana tongo ke abono no yang no thepdi gamono bo yang je yang gana phaitong mana abono bo thepdi ke komon ti sei roho di abai ke pulani hai keno gayeng je tong mane abono kai ke hai ko koplatei yabti sora hoinai soton dita geno ta kaisa ro sawi thangnai gai kana joya nangnai kaisa joya nanglai nai kana nai di tabuk tin tangra kani khum ingke mo tait khanya ni bai ke tait khanya bo bang nong no phrangrwana nai gedi norok tabuk ango tinta thepai nagra ka angke aboni pore ta kaisa yango joyen pansakang rimano hai ke ko jaga pansakang thepai mano angke norong je chata thepana hangka angke komono ta kaisa na hoine yango skang ma thepanai gangke angke to tabuk thepa glap ko tolani mili tongkha gana tongkha abno sakang gomai ke abhanya bai ke sem to sem ke rabuina unai naina dinorok mane try khaina dita nong naima bai to man ma tong na hepono mahai pai nai plastic wire pai ni norok snamai naina di mane naite tei khai dita gangke bai ke te samani thangpinai inko bai ke tight khanya bang no phurngani komono kisa ke tola rohrinya eke sotondi sotoni tet khainai hai saka soton roti gangke ekdom tighting thongmong ke tai mane phuli phayata karak mangi torogo ke tabuk gangke to kaisa thepan nangunai chatta ngai thangbai kha tabuk tai kon phan mil janglai kri kha gam bayomono tai sema mili ronai ingkona nedi otolawo thepanai ang saka oya o saka ta kaisa tongyada ya jago thepaya tolawo thepanai ta saka pan thepai mano to bangke tolawo thepai ne yang tola mane bari ronai ta kenong cha saka thepa kang saka bari nai angke norok kaham ke nai di bahai ke sanam ke norok to plastic wire sakang pai nai mane video nai te ke sanam de hayang ke pok thanai ke pula waisa sanam ka angke ta kaisa next sanam na pur next ta kaisa fake sanam na purung angke aprung angke tai nai na nanglang norok pula simi mane nai sanam dita pula ni simi nai sanam de gani hai ke no sanam ina gar di pula ba ke aboni pore ta isa purung angke oino ke je nong ni chake sanam ne manai ko naina di ang sanamai tongo ke norong nai tong di ang sanam bai suk jaratei
Hingke ko jorari paimani poreo nainadi gana hingke mane yang ni kaisa gana nanglai hingke tongo do hingke yabono hingke rabai padi tebai padi mane bokhyang naisijak ta pura kwnui wngui tongo hingke kaisa yang naisikjak ya mane bobo bini yang naisikjak ta kaisa bo bini yang naisikjak emo haino hingke rabdi abo hai hingke miluo hingke aro jodi bo bini yang onyo bukhang naisikjak ta kaisa bo onyo bukhang naisikjak amta herok hingke ta rabdi ta kenorok video naite saiman thana abo hingke yango ta kaisa tongko yango rabonai ang tabo hingke omo kisa emo haike los khainai soton mani omo hingke to tight wngnaini bagui swnamo ekdom tight wngui tangmo tamo haike khlaika hingke ko gana nanglai omono ang tai kaisa rabonai hingke o je onyo rok naisiknai jani naisiklaijak bahaino hingke rabiata omo rabai paimani poreo hingke ani tinta complete wngbainai mane kebengui bo tinta hingke kologui bo tinta wngsinai hingke complete wngpaimani poreo hingke ang tai kaisa thepanai karon sartangna nangnai bole kata kaisa thepaka hingke no abo haino milui thangbainai mane kologui bo 4ta kebengui bo 4ta wngui thanai nainadi iko yango tai kaisa tongkho omo paikha hingke no paikha mo bo sem pulao je babi ramnani phurungmani haike no mane ramnani hingke tai kuno onyo kwrui mane haike no rabo hingke onyo je amla rok hingke onyo khe rabo abo simi hingke hai rabmung hingke haike rabnai pulani haike no hingke amla hingke abo tebo naithogo abo bo nongno waisa swkrabui phunukgano abo rabui phunuka hingke abo norok ramna mosungkana omo ramna mosungkla abo tebo naithogo hingke tufano nongno pulaba mono phunukgranai mo haino cholima bo bazar rogo bo hingke ko ani wngbaikha nainadi yang tibo tinta bebak tinta wngbaikha ta hingke tabuk to saite swnamna nangnai saite swnamnani bagui ang tabuk kotai kaisa ani rabui tonmani pulao yabono thepa naita hingke nainadi aporo to pula puro thepa puro to jottoni tola o jaga thepao hingke ko tabuk o jaga thepai rwnai ko nadi yang ni kaisa nawui thepka kaisa tisanai kaisa khe abono khe bisingtwi dai rwnai kamporo khe soton naita hingke tabuk ani site wngmani paisingko thangui tongo nainadi ang tabuk mono haino mane tight khairao nainadi ko kaisa haike tola kisa loose khainai hingke khlainai waisa sotonoi redi hingke tight wngui thanai hingke line kaisa to site wnggraka tabuk yang tolani tai tinta tongmani abono bo site line swnambaina nangnai bwla hingke aro bo ma rabonai tabuk nanglai wngui tongmani abono simi rabui rwgui paikha tabuk khe tai jora no nanglia mane jorari pebijak bwla site no hingke tabuk khe je nanglai no rabui rwbaikha hingke no paisinai complete wngui sinai omo kaisa ko tabuk online o nanglai paimani omono simi rabui rwbaikha hingke ko complete wngkhani nainadi yang tui site bebak tini site wngbaikha ko ang tebo rabui naka hingke kormo khe 2ta rwnai o kwkhwrang khe 3ta rwnai ta asukmani wngnai hingke omono tabuk bai khe jora rwnai kormo mai o kwkhwrang no abo tabuk nongno phunukgano tabuk hingke o kwkhwrang site pai o kormo site no bahai khe join khainai alada khe to rabui paikha tabuk to join khaina nangnai hingke ko haike nainadi kuna bai kuna manan bahai khe naidi to bar naidi hayaga norok onyo kuna bai onyo kuna thepai rwnai mahai kuna bai mahai kuna thepadi mane jatte kwkhwrang bo yang haike tanjak hayungna nangnai mane e hayungna nangnai ta kwkhwrang bai korokma e hayungna nangnai hingke omono no kuna bai kuna thepainai de oro ko yang ni kaisa nawui nai kormo bai kwkhwrang no englogi thepai redi norok ramna torungjak hingke bai ko join khaina bo rwngnai omo yang tolani no saka tisai amono kwplatwi dai rok wngkha omo to saimanjak jotono camera stand kwrwini bagui ang pura full video khaimani tamni hingke yang rabjagtwi video khaimai bole
Iko ajaga to join dei pai kengke tolao boi ko kormo bai kwkhwrang nanglai ngi tongo engke mono borawi painai mane duita rabnai ta join khaipuru duita na rabnai saka kaisa ko phili kaisa ta kaisa rabnai engke okkunui no join khaina aboni pore engke ta kaisa hai kormo phasingo taisa kwkhwrang no hai kuna bai kuna mili rwinai ta kaisa join rwnai amte heke kormo waisa kwkhwrang waisa kwmang join rwri thanai ta kenarong nainai di ang hai keno join rwri thani puilani hai keno join rwri thangpili ta kuna bai kuna mili rwinai join rwi thangdi. Ego tait khai pekhe tabo kormoni okkunao hani hai ayang kunao ta kaisa kwkhwrang join de pediam ne pore kwkhwrang bai kormo join de dingke duita mai ke rabina di om haike mang thepa wine kwkhwrang tinta kormo duita thepa mani pore bahai ke olo rawi thangpine wang ta kaisa next part of phunuk nai ke tini bagam sungnan video pai sungnai tongman bagai jatana hambai.